Хаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Сираттагы хазина тапшыруының геройы күренекле курайчы педагог, танылган халык ырсыһы, Башкортстандың аткалаган мәдәният хезмәткәре Әдһәм Динислам улы Искужин. Ошы көндәрдә ете тиштәне артылуына карамастан Әдһәм агай күкрәген кирип йырлардай ир удамана әле. Әдһәм Динислам улы Искужин 1928 елның 27 январында хәзерге Баймак районының Темәс авылында дөньяга килә. Темәс педагогия училищесын тамамлагач районда укыта. 1948 елда армияга алына, хәрби ысулчылар училищесын тамамлай, тәүге реактив бомбардировщиктарда уса. 1961 елда һаулыгы буенча хәрби хезмәттән китә, Өфөгә кайта. 60-70 елларда республика беренче ханны интернат мәктәбен тамамлаучылар арасында Әдһәм Динислам улының тәрбияләнүчеләре байтак. Миңа ла 1968-70 елларда был мәктәптә уку бәхете эләкте.
Интернатқа тәуге келгенімде ең ғазапландырғаны сол болды. Қайда ғана қарама, қолына қурай тұтқан малайлар йөрөй. Кемдер бірігі хыдығырға үйреніп маташа, кемдер көй соғарып ултыра, кемдер енді апаруқ оста уйнайда енді. Біздің 10-сы Б классында, мәселен, Ришат Ғайсаров Ғафуры районынан, Даян Хакимов Ушалы районынан, Захир Сакаев Ян Сора районынан, Фарид Сираждинов Иглин районынан, Ришат Мухамматов Мәсетлі районынан, Дамир Асадулин Архангел районынан, һәм мен үдім Баймақ районынан, 7 малай қурай тұтып сәхнеге сығырлық 7 малай бар енек. Әмәктә буенча нисан бала қурай тұтып сәхнеге сығырлық деген һорау булһа, бір мисал келтергән мөмкин. 1970 елда Лениннің 100 еллыгына арналған хөкүмәт концерты болды. Бұл концерттың режиссері композитор Нариман Сабитов 100 қурайсы керек дені. 100 қурайсы орнына сәхнеге 114 қурайсы сығып басты. Шулардың 64-те интернаттың оқусы баллары болға, қалған 50-нің көбігі интернатты тамамлап, юғары оқу йорттарында оқу берген студенттар ені. Шулай оқ интернат дегіттері Әдһәм ағайдың оқушылары енді. Әлбетте, Әдһәм ағай біздің әр бірімізден айрым шүғылләніп отырманы. Бұндай мүмкінліктер жоғын енді, дұрысын еткенде. Аның педагогик махирлығы тейішлі атмосфера бұлдыруда ені бұғай. Мәселен, менің іргемде кімдір қурай тұты бері екен, қурайда ойнай екен, башқұрт мұңын яңғырата екен, мен несек бетараф қалуы мүмкін. Мен туңаракка барам бетінде. Әдһәм ағай туңарак келген біреугілі баш тартмайын, біреугілі бұрып евермәні. Ол ғұммен біреугілі кәмхетмәні, бұрып та евермәні. Әбет балалар арасында түрлі баланың хәлет кемелі түрлісі. Біреуге еңіл берілі, кімгәлір ауыррақ берілі. Кімдір еңіл генә ұтып алала, ұстағына ойнай башлай, кімдір ұзақ вақыт бойы бір орында отыра енді. Әдһәм ағай мына осы балаларды айырып қараманы, әбет еш қана шулай була. Ауыр берілгені остарып кетелі, ұзақ ғажап сондай хөдімтәлерге өлгәшуі мүмкін. Біздің аранан андай мисалдар көп болды. Интернат мәктәбінің машинасында райондарға сығып, урмандардан, таудардан қурай ейіп алып келе тұрғайны. Яғни әр бір қурай есеплі. Тестелерсе сақырым еріп бейілған қурайдар. Бала кеше бетенді ол қурайды хандыруы мүмкін. Мына сондай сақта Әдһәм ағай бір вақыттала тауыш көтермәні. Әгәр дә баланың ынтылышы, аның теләге бар екен, олыға икенче қурай табып берді. Һәм ол яңылышманы. Һәр бір қурайсыла, һәр бір балала шәхес күрді. Тең күріп сөйләшті. Мына соның арқасында оға ынтылдылар да енді. Яғни мен әйтерінем, Әдһәм ағай халық рухлы, сын мәгънәһендә халық педагогы болды. Балаларды өзіне алыктыра білді. Ол ғұммен әр минутта тәйірлік фарсаты болса, қурайды, башқұрт халық көйдерін балаларда хөйу тәрбиеләні. Мәселен, қайбірде дежур тәрбиясы болып, интернатта, ятақта, кескіхін атбой алдынан класстар бөліп ерген сақта, бірей көйдің тарихын хорай бітенді, бірей башқұрт халық көй турағында хорай, ері турағында. Әдһәм ағай инәлтмәй, сонда оқ тарихын хүлей, мауықтырғы сетіп, һәм ерлап та ебәреріне.
Әдһәм ағайды язмыш ауыр һынауҙарға дусар етте. Хәрби ососы булғанда мотлаҡ һәләкәткә юлыҡтыра торған осраҡтарҙа аҡылы, тапҡырлығы һәм ҡайһы берҙә физик көсө арҡаһында ҡотолоп ҡалған кеше 50-гә етеп килгәндә зиндан диуарҙарында күрҙе, Себерҙә лә йөрөп ҡайтты. Халҡына һөйөүе, ҡурайы уға ауыр мәлдәрҙә баш имәҫкә ярҙам итте. Бөгөн дә ул ғүмеренең төп мәғәнәһе булған был шөғөлөн дауам итә. Беҙ ошо көндәрҙә Республика иҡтисад лицейында Әҙһәм ағай етәкселек иткән ҡурай түңәрәгенең дәресендә булдыҡ. Беҙҙең саҡырыуыбыҙ буйынса Башҡортостандың халыҡ артисы Азат Айытҡолов һәм Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Зыя Хәлилов форсат табып лицейға килде. Әле Әҙһәм ағайҙың балалар менән шөғөлләнгәнен күреп, ысынлап та 67, 68, 69, 70-нче йылдар беренсе һанлы интернат мәктәптә уҡыған ваҡыттар иҫкә төшә. Беҙ дә ошолай уҡ коридорҙар тултырып, 100-гә яҡын бала сағалар ҡурай өйрәнеп йөрөй торғайныҡ. Республикала ҡурайсыларҙың күбәйеп китеүе, таралыуына беҙҙең Әҙһәм ағайҙың өлөшө шаҡтай, бигерәк ҙур. Аның уҡып сыҡҡан уҡыусылары төрлө институттарға кереп, нефть институтына, ауыл хужалығы институтына, университетка, пединституттарда студент булып китеп, үҙҙәре шунда уҡып сыҡҡандан ҡурай түңәрәктәренә йөрөп, ауылдарҙа, мәктәптәрҙә ҡурай тараттылар. Шунлыҡтан Аллаға шөкөр тип әйтәйек, хәҙер күпбеҙ. Мин Әҙһәм ағайға ныҡ ҙур рәхмәтлемен. Уның уҡыусыһы булырға яҙҙы миңә. Әҙһәм ағай ҙур йөрәкле кеше. Халҡына шу ҡатым ҙур, сикһеҙ, мөхәббәтле кеше генә шулай эшләй ала. Бөтөн ғүмере буйы Әҙһәм ағай балаларға ҡурай өйрәтте. Әҙһәм ағайға рәхмәт. Мин был рәхмәт һүҙемде үҙем менән бергә уҡыған ҡурайсы егеттәр исеменән дә әйтәм. Беҙ күп өйрәндек, күп егеттәр өйрәнделәр. Мына Зияға әйтеп үтте. Был әйтеп бөткөһөҙ ҙур эш ҡурайға өйрәтеү. Рәхмәт, Әҙһәм ағай. Ödüklәп йөрөнәбеҙ. Беренсе юл. Беренсеһе. Беҙҙең лицей асылғандың тәүге көндәренән алып Әҙһәм ағай ошонда эшләй. Балалар шул тиклем ҡурай түңәрәгенә теләп йөрөйҙәр. Әҙһәм ағайҙың үҙенең тырышлығын әйтеп китергә кәрәк. Ул шул тиклем тырыш, намыҫлы уҡытыусы. Шундай күренекле уҡытыусының беҙҙә эшләүе менән беҙ бик бәхетлебеҙ. Шуға ныҡ итеп ҡыуанабыҙ. 70 йәш әле ир-егеттәрҙең иң егет сағына тип әле. Шуның өсөн беҙ артабанда ла ныҡлы таҙалыҡ, оҙон ғүмер, бәхетле ҡартлыҡ теләйбеҙ. Әле ул беҙҙә оҙаҡ йылдар эшләһен. Җитмешенче йылдар башында Әҙһәм ағай күренекле фольклорсы ғалим Марат Минһажетдинов етәкселегендә башҡорт халыҡ йыр ижадына арналған ҙур хеҙмәт яҙа башлағайны. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ғалимдың арабыҙҙан иртә китеүе һәм шулай уҡ Әҙһәм ағайҙың үҙенең яҙмышы ауыр һынауҙарға дусар булыу арҡаһында
был хезмәте китап кимәленә барып етмәне. Шулай да язма рәвешле булмаһа, телдән булһа ла, юмарт күңеле аша Әдһәм агай үзенең уйлаган фикерләрен, тойгыларын үзенең укучыларына алып барып yetkirде. 80-90 елларда Әдһәм агай Өфө каласының 20 санлы мәктәбендә һәм шулай ук республика зәгыйфь күзле балалар интернат мәктәбендә курай түңәрәктә алып барды. Мәсәлән, 20 мәктәптә укып, адак сәнгать институты мәктәбенә күскән хәзерге көндә талантлы яшь курайсы Роберт Юлдашев тәүге курай һабактарын Әдһәм агайдан алды. Шулай да Әдһәм агайның иң гайрәтле, иң дәртле сактары әлбәттә республика 1 санлы интернат мәктәбендә эшләгән елларына туры килә. 1961-75 елларда Әдһәм Исҡузин республика интернат мәктәбендә тәрбиясе һәм курай түңәрәге итәкчеһе. 1991-96 елларда курай түңәрәге итәкчеһе булып эшләне. Был мәктәпте тәмамлаган йөҙәрләгән бала тәүге курай һабактарын унан алды. Халкының рухи хазиналарын күңеленә һеңдерде. Бүген курай моңы менән замандаштарын хозурландырып яшәгән күренекле галим Ишмөхәмәт Галәүетдинов, сәнгать әһелләре Айрат Кубагышев, Риф Габитов, Зая Хәлилов, Азат Айытҡолов, Әнвәр Шафиҡов, һанай китһәң Башҡортостанның тиҫтәләгән мәҙәниәт хеҙмәткәре, халыҡ артистары, республикала, күрше өлкәләрҙә халыҡ хужалығының төрлө тармаҡтарында намыслы хеҙмәт иткән бихисап белгестәр Әдһәм Исҡузинды остазы тип һанай. 61 ел интернетка эшкә килдем. Эшкә килүемдең сәбәбе булды. Сәбәбенең төп сәбәбе лә шул инде. Курайсылар өйрәтү. Башкортстанда курайсылар юк дип уйлап, мин ошонда Өфөлә яшәү сәбәпле ошо мәктәп бердән-бер мәктәп, башкорт мәктәбе, шунда курайсылар әҙерләйем дип, өйрәтәйем дип, һис югында бер 10 балага өйрәтәйем дип ошонда эшкә урынлашкайным. Ләкин оҙаҡлап киттем. Шунда тәүге курайсыларҙы 63 йыл сыҡтылар. Галәүетдинов Ишмөхәмәт, профессор, доктор филологических наук, тарих тел әҙәбиәт институтында завучи булып эшләй хәҙерге көндә. Парижға барып ҡайтты курай уйнап. Тел буйынса йөрөй, ә курайҙа уйнап йөрөй. Ҡыҙырый Фазли Әхметов, институт директоры, Сибирҙә йөрөп ҡайтты бер нисә йыл. Хажин Урал, хәҙер нейҙә Уйшалы районында Ҡобағыш ауылында мәктәп директоры, һәм башҡа. Менән сыҡҡан ҡурайсылар мине бик ҡыуандыралар. Әйтәйек, Салауат районы Ишембай ауылынан Гималов Гәрәй тигән полковник хәҙер Мәскәүҙә медицина академияһында уҡыта. Врачтар, инженерҙар, ауыл хужалығы белгестәр, күп балар ҡурайсылар.
Бүгінгі күндә Müstakil Башқұртстан қардаштарыбыз яшәгән күрше өлкәләр менән килешү төзей. Сәнгать осталарыбыз барыбанда курай өйрәткеләй. Ә бит менә был эште Әдһәм агай бернидә килешүһез нихез бынан тиртәйл самаһылык башлаган инде. Бүген Хамар, Ырымбур, Силәбе, Курган өлкәләрендә курай моңы яңгырай икән. Монда Әдһәм агайның хезмәте бар. Әҗере нибары юл хакын капларлык кына. Бүген дә Әдһәм агай хас әкият батыр һәм Өфөнең я борысынан килеп сыга, я икенче осынан курай моңын тарату изге юлын дәвам итә ул. Ишмөхәммәд Сәсән Мырдакаев 97 яшына тиклем курай тарткан. Соңгы 7 елда Габит Сәсән килеп курайдала өйрәнгән һәм Урал батыр, Акбудат кебек эпостарда өйрәнгән бит инде. Ишмөхәммәд Сәсәннең рекордын капларлык теләк юкмы? Теләк бар әлбәттә, тырышырмын инде, бөтен. Benim yanımda tırışırmın indi. Ягъни бер йөздә үткән бер курайсы булып, Баяк Сәсән һәм йөздә үткән сактала бер 10 яшьлек баланы өйрәтеп утырһагыз, бик гаҗәп күренеш булыр иде. Tırışırmın Allah verha, varıp yetermin paralı. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыру барышында минең эргәмдә Әдһәм агайның ултырмагының сире ябай, үзе алдында үзе турагында һүз барудан тартынды ул. Әйдәгез без ага ысынлап та Баяк Сәсән һәм йөзде үткәс әле курайда уйнардай кыдрәт, һаулык теләйек. Бер һүз менән 100 яшә Әдһәм агай. Игътибарыгыз өчен рәхмәт әйтеп, хөрмәтле тамашачылар, мин һезнең белән хушлашам. Һау булыгыз.